Horsma di tasaluhutna damang dainang huria na inaholongan di bagasan Kristus Jesus. Tapara di maruha dohot pikirat telah hotu magion hata na debata imana tersurat di Daniel bidu-bidu mamuka mesian ayat sia sahat ro di ayat 14. Hujau mati tasaluhutna songono mahatana di dok disi. Sai hupanok noti doi paima di pajongcong akka bangsa jala hudul tusi ibana. Naso sudah arina ia pahian nak sak do songon idak jala obut ni uluna songon hapas na binusur ia habang sana songon jilam-jilam ni api jala akarodana songon api na marnala-nala ruar dos ada sungai api jala mabaur sian adupanna maribu-ribu akan namar sobatu ibana jala marloksa-loksa tidang di jolona marhaladui dungi terpacang ma luluad jala terbuka akka buku. Jadi saya hupanok noti magumudang ala ni suara ni akka hata na jukat akka na hinatau ni taduki saya diperengi paima terbunuh binatangi jala pidum pamatangna jala dipasahat asap purunan tu api jala terapas huhut pareta sian binatang akka na tinggali enung dibuhul tiki doh jom ni ajal nasida dungi huida muse di bagasan akka pangukapo borngin gabi idama rosa halak maride ite obon di langti songon anak ni jolma jala sahat ibana tu ibana nasura sudah arina jala terbuan ibana tu jolona jala di basa-basa homatu ibana pamaretau dohot hamuliau dohot harajaun jala saluhuk bangso hom dohot halak parpak kuling meragam-ragam marsobatu ibana rodi saling liling na do pamaretau na nasudupa mucak sian ibana harajaun nabe naso tupa pesado huria na inaholongan di bagasan Kristus Jesus naknya ni mulut aparrahon marhide ayat sia luar biasa ate habang sana songon jilam-jilam ni api lapatan na mulut buat tutu namasa sinuengon at tercucuk do tahatahon rupani menyala abangku menyala matutung dohot lana asing asa bereng utama jolo sada panidangion di hapor siau do buku dan yalon na tau gabitiru di sadok akan nama kaposi debata terlumubi mulut apa manak-manak pangidon di raja Nebukadnezar marhite akan aposona asa doho manang ali-ali di Daniel na tului iman si Sadrak Mesak dohot Abednego asa marsobat tu gana-ganaan sere natino pani rajai di simak guling suara ni sarungi lila hasapi arbab sordam kodang dohotan asing ima dibaik beragam di parhinaloan luar biasa dosa setungna pakat tidak ngion ni hapus sial marhita si Danielon mula tapa manat-manat sudah dibaik lapatan na gudang cara dibaik ni mana laho mamuji debata jala marsio dona sida mamuji jala pasangap debatahu toktong makaposi na patu paun de debata dona rumengkan dingolo ni akan amarahapo sa tu ibana nakpe ikko didabu na sida tuli yang pamurunan debata do haposan na sida jala marhuaso do debata paluahun na sida sian mara na buloni asa bereng utama jolo akamang do hotamunenang marhite ayat sia naknya ni urut ni pangukapon nasaha tu si Daniel na maggobarhon sa hiran na so adong betudusan ni binatang para taduk 10 na marngingi busi hape saya dipakno noti si Daniel adong do habang sana di pajongjong di pangukapon ni jala ibana do na susuda arena hudul tu habang sai isi do ibana na susuda arena ia pahian na sak-sak songon itak jala ubuk ni uluna songon hapas na binusur luar biasa ate atar songon manwaing tudusan ni atar songon matong hazol mauni mulut tapat rohon diganuk kita marsada-sada nang di ujung
nape ibana do na hot na monang ro di saleng-leleng na dada parhuaso na holam mangobas dada parhuaso na holan majalo sisip dohot si ida bohi alai ujui ala di pangkosa-kosan di harajaon di Babilonia na pamatihon adat budaya lumobi may taringo tu hapor siyaon di hala Jehuda song ibana na sesudah hari ini jaladang adong nagumugos yan ibana nakpesa hira nagumugo do singa babiat gupul do binatak pertaduk 10 na ginuaran odeng. Jadi dia mau biasa berengot tak kamang dohot tamunin ang urian yang nolongan marhite ayat 10 dohot ayat 10:2 luar biasa diturpukon bagian manguruti akan ukon di sini nil mah asa saya marhate asa unang marhata najukat hita marhite pamangan itu horo pamangani budo manigai persamaan. Sedikit kata yang kita lakukan, sedikit kata yang kita berikan kepada seseorang belum tentu dia mampu untuk menerimanya. Barangkali itu akan membuat dia sakit hati. Ujungnya kewe sigama parsorani dan rusube parsorani ilo. Nah di patari dahon marhiti ayat 10 dohot ayat 10 sada mulut abarahon balitet 10:2 berengom muna ma ajal muna adong dutiki dilehot debata pamanak-manak masih kimi makana didok ya rupane marhite jamita tuhita saluhutna ajari hami Tuhan mamilangi akka are-are nami luar biasa dalam marhite bidu di ayat 10 tulu di bidu 10 di bidu piton luar biasa dong dungi huida musi di pagasan akka pangungkap borongin gabi ida ma rosa halak marhite hiti opo di langiti om matong om anak ni zulmai nama ngalehu dirina di arena sudah jala terpuan ibadah tujulona luar biasa dalam hari desa pelawak bodo berang mata bodo gobar songo dia jorbu ni pangalah usuna asa berang mata majolo songo nodo habe akan nama marita sinuangon lu media kepimpinan akan memimpin bagaktu anggotana ekonomi debatado gimana so odeng oleh halak na mapersuasehon jabatan dohot nan na asing odo nah top di jauh debata ala deha ala dang on gabi turpu ningolu do mobi ma taringot tu sudeniel na masa di turpugon luar biasa ibana hok do pendirian na marhiti proporsiona dang ulau Tuhan menghuton halak na asing ikokodo hui huton saliling aw mangolo ido do si Daniel luar biasa jala odo HP asabui buat tonota kamang do tamu nenang memang melakukan itu adalah hal yang sangat sulit tapi berkata-kata adalah hal yang sangat mudah tokodo memang di bagasa tikion cara kita menentukan karakter kita jadi bagi hamuna nuang padohani cara kita menentukan karakter kita. Jadi mulut tabereng senuaingon akamang luhutam dan karakter adalah karakter yang tidak bisa dibuat-buat. Lawatanna ibebek kamu na pesonare songona tongam-tongam butini tunglan non bui tarida. Ala memang itu hajol mal. Makana adong jurusan psikologi. Kolam di ida otik nggak dipoto karakter. Jadi ibebek kamu na pesongoni rupani atar songona burju hamu asa berengon yang padita majol rupani contoh lagi i boido cepat botoon songo dia karaktermu songo dia psikologimu atar songo Tuhanon di boto Tuhanot do si Daniel karakterna di boto Tuhanot do ahap parhinalawan di si Daniel marhiti bangsoi marhiti saluhut na negobarhon di turbugon ibu to Tuhan itu ale di palos Tuhan itu di mana jalan majolo paima ro ari na une na siat Tuhan luar biasa jala odo nang patarida konon di turbugo tu kita asalam hok maha borsiota kapanpun dimanapun siap untuk menerima panggilan daripada Tuhan. Saya mulia maha terdebatari teman-teman koras Tuhan tama nah madokan kita amin.
Jika aku kehausan dan